Araq sopoq ulama pasangan beliau, Asy-Syaikh Muhammad Nawawi Al-Bantani, ulama asal Indonesia, asal Banten, Jawa Barat, asal Indonesia. Luar biasa laguq ulama niki. Beliau laeq leq Mekah, tejuluk aran Sayyidu Ulama'il Hijaz. Ia jadi penghulu ulama Hijaz. Mbe kenen Hijaz? Hijaz niki Madinah, Mekah, termasuk aran Hijaz. Ia teparan aran penghulu lain, penghulu lain. Dengan mbe? Dengan Indonesia, dengan Jawa Barat. Syekh Muhammad Nawawi Al-Bantani. Beliau punya kitab namanya Sulamul Munajat. Sulamul Munajat ini beliau syarahkan sebuah kitab namanya Safinatus Shalah, karangan Syekh Al-Hadrami, lamun ndeq salah. Inggih. Nah, dalam kitab niki beliau bebasa, napi basen beliau, hikmah sembahyang ini lima waktu. Kemudian hikmah salat subuh dua rakaat, hikmah sembahyang zuhur empat rakaat, hikmah sembahyang asar empat rakaat, hikmah sembahyang, napi aran? Maghrib telu rakaat, sembahyang isya empat rakaat. Hikmah selapuq adalah dalam rangka mensyukuri nikmat Allah saq araq leq peragayan pelungguh sami. Hikmahnya mensyukuri panca indera pelungguh tiang saq araq lime leq dalem awak. Pire kali sembahyang sejelo semalem? Lime waktu. Pire kelueq indera saq araq leq dalem awak te? Araq lime. Paham tekenen indera, ibu-ibu? Bahasa jamaq-jamaq mauq tekadu, nendeq tekadu indera. Pertame, ya basen beliau, napi hikmah kembeq ampun sembahyang subuh dua rakaat, ibu-ibu? Kembeq sampun duwikat? Kembeq ampun dua rakaat? Wah, de beketuan tiang. Kembeq ampun dua rakaat? Basen beliau Syekh Nawawi Al-Bantani, karena manusia niki lamun ngidap-idap, bedoen indera teparan aran indera peraba. Napi kenen indera peraba? Nie. Napi gune niki? Isiq ngidap-idap. Ape mauq nidap saq ime niki? Araq due jenis mauq nidap. Alus kance karing sekali. Napi mauq nidap? Alus kance entet saq tican nikmat indera peraba taun idap alus kance kasar, mauq tesyukuri leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, akhir gawe tesembahyang dua rakaat, teparan aran sembahyang, ya hikmah. Sai pertame kali gawe sembahyang subuh? Nabi Adam alaihis. Jadi care tesambung diriq kance neneq moyang te saq pertame teparan aran Adam Abul Basyar. Gawe sembahyang subuh, gawe teke pegawean beliau. Sehingga basen beliau, "Awwalu man shalla subha Adam alaihis salam." Saq pertame kali sembahyang subuh dalam sejarahnya adalah Nabi Adam alaihis. Ya mpuq, dalam bahasa dengan lingsir laeq, bahasa jamaq-jamaq, mbe taoq sembahyang senu? Sembahyang senu leq perabe, leq ime. Sai gawe, sai ngepe sembahyang subuh senu? Adam alaihissalam, unin. Maksudnya adalah, yang pertama kali salat subuh dulu adalah Nabi Adam alaihissalam, dan kita lakukan dua rakaat sebagai tanda syukur tican indera peraba, saq meraba yang alus kance saq sai-sai gawe sembahyang subuh, sempurne caren bersyukur laeq Deside Allah, tican bedoe indera peraba. Kaitan ojok Nabi Adam alaihissalam, laeq Nabi Adam alaihissalam demen tepentun, set, ojok bawon dunie niki, ibu-ibu, turun leq surge, kan sampun tepirengang cerite, kan? Berembe cerite Nabi Adam alaihissalam, aden bahasa kasar, beliau memakan buah khuldi. Secara ringkas tentang cerita. Beliau niki kan tergoda siq iblis. Azazil niki gode. Azazil aran laeq. Laguq bejigar leq neneq, ndeq mele sujud jok Nabi Adam. Akhir telaknat siq Deside Allah, berganti nama dengan nama Iblis. Anak buah siq Iblis nu teparan aran setan niki ndeq name, ibu-ibu, bukan nama. Setan itu bukan nama. Tapi setan itu adalah kata sifat. Asal katanya syatona. Napi kenen syatona? Ba'uda. Napi kenen ba'uda? Jauh. Napi kenen syaitan? Dengan saq jauh leq neneq. Sai-sai saq jauh leq neneq, kanggo tersebut kenen setan. Minal jinnati, golongan jin kance manusia. Araq manusia jauh gati leq petunjuk neneq, bejigar gati, pasek gati, kanggo tekene setan atau ndeq? Kanggo. Eh, setan tekene. Kang? Aku ni, ndeq dempoh dengan kena setan laun silin, tampas de laun. Ni masalah kanggo ditenti. Nggih. Ha, itu dia. Ha, kemudian Nabi Adam alaihissalam tegoda. Ndeq niniq tegoda beliau, akhirnya sai tegoda sebiniqan. Ya pun dengan mame berembe-rembe kesalehan. Lamun ndeq pacu seninen, iniq nyalaq. Napi unin seninen, kakaq kemelet ke bedoe ali-ali unin. Akhir meni unin mikir dia, ndeq juluq unin mbe, singgaq juluq kepeng seni juluq unin. Singgaq nggih kepeng batur dia. Kepeng rakyat mun singgaq dia. Sayan lueq enten singgaq, sayan lueq enten singgaq, sayan lueq enten singgaq, poro-poro ndeq bau genti, akhir penjara bejulu siq nying anu siq korupsi lah jari. Gara-gara sai? Seninen mele cinci. Nah, kira-kira begitulah Nabi Adam digoda istrinya, napi basen Siti Hawa, "Eh, kakaq, kemelet ko selapuq makanan leq surge ni wah kedang rasa. Laguq nu ndeqman. Saq mbe, nu ndeq kanggo tiari. Sekali doang kemelet ke kakaq," uni. Sekarang dengan mame, lamun wah tegoda siq seninen, mbe taoqn tegoda, to leq ranjang taoqn tegoda dia. Sambil saq tindoq nu, kakaq, wah kalah no dengan mame nu dia. Tidak betindang ya dia. Laun tepikiran hari aneh, bani ente berutang terus dia. Akhir turas Nabi Adam alaihissalam serminang oleq jaoq ruen buaq kholdi niki, lulun kholdi, bahasen tiang pelungguh, lulun kholdi. Demen serminang, maka setiap indra yang ada di wajahnya berdosa. Ada yang bahasa kasar. Melanggar perintah Allah. Mbe ye niki. Yang pun demen udu, ye tebisoq saq niki. Sehingga ia pertama kali laeq nyalaq. Beliau kemudian berangkat, berjalan menuju tanah, menuju napi aran, lampaq, nadeqn bahasa kasar. Berjalan beliau menuju lolong kayu niki dia. Maka kakinya ikut salah. Langgar perintah ne. Yang pun ia tebisoq leq dalem udu endah. Demen yaq kelor, bau engke anu niki dia. Napi aran? Demen napi sin bau, gading beliau. Sengaq gading niki siq langgar perintah Allah Taala saq laeq. Yang pun ia tebisoq leq dalem sembah, leq dalem udu sendeqman sembah. Kenyengken saq gadingan isiq beliau, bakatlah ulun beliau isiq napi dia? Isiq daun. Sengaq saq bakat ulu niki siq daun, milun seolah-olah melanggar perintah Allah, maka ia tebisoq leq dalem u. Paham dah mpok tebisoq mue, ime, ulu kance nae mangkin. Kemudian Nabi Adam alaihissalam, singkat cerita, dikatakan bersalah oleh Allah Subhanahu wa Taala, tepentun. Piran tepentun? Tengah malem tepentun. Tengah malem, coba tengiring indang ya, tengah malem, peteng-peteng ibu-ibu. Ndeq naraq PLN, ndeq naraq dealer, mok mesaq tirup leq bawon dunie, ini teisah. Jam pire ni? Ndeqman suruk, karing 4 menit tempun suruk ya. Demen suruk, kok tengkahang niki dia. Demen entun Nabi Adam alaihissalam peteng dindeng bahasen tiang, napi bahasen pelungguh? Peteng dedet meno dia. Ndeq senggitan napi-napi, peteng dedet. Mau beliau tepentun, ndeq tepentun to leq sopoq pulau teparan aran Pulau Sarandip alias Pulau Sailan atau dalam bahasa mangkin teparan aran Sri Lanka. Lamun tecek leq Google niki, napi unin tecek leq Google niki, cek namanya Adam's Peak. Are. Bahasa Inggris ni, ibu-ibu, laguq pelungguh kan ndeq sekolah laeq. Tahu bahasa Inggris, pokok bijen lah minimal mangkin. Adam's Peak kune. Napi kenan Adam's Peak? Puncak Adam maren. Cek ya beli HP laun. Puncak Adam, araq tu gunung tinggi. Leq Sri Lanka niki. Leq puncak gunung niki, araq ones naen manusia. Beleq gati. Nah, menurut sejarawan Ibnu Battuta, sejarawan kita umat Islam namanya Ibnu Battuta yang pernah keliling dunia niki, beliau mengatakan konon itu diyakini oleh jejak telapak Nabi Adam alaihissalam tatkala dia diturunkan ke dunia oleh Allah Subhanahu. Oh, Sri Lanka ta. Masih naraq sampai mangkin. Kecek kelemaq. Araq gambar. No. Inggih. Mbe taq nonton sebiniqan, to leq Jeddah. Mauq peteng malem meni, ngindeng sambil istighfar, sambil minta ampun kepada Allah Subhanahu wa Taala. Napi ucapan beliau? "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir." Terus ie doang tulak. Peteng. Mu tiba-tiba kenyengken saq dalem peteng kesusahan niki, ibu-ibu, Nabi Adam alaihissalam male-male, mare-mare nyeleng tu leq timuq. Aneh. Araq ruen cahye sekecot base. Demen sugul cahye sekecot niki tiang cemoh, beliau baruq dia cemoh, pecah cahye niki. Wah, ndeq nie ajan base. Nah, ie teparan aran pajar kadzib. Pajar yang bohong. Pecah sengaq. Ndeq kelain senuq baruq tiwoq malik bintang saq menahan sekediq. Nah, menahan ni jaq. Araq jari tanggung kebase. Mun ndeq cere telang, terus doang menah, sayan menah, sayan menah. Oh, ni jaq tetu neni. Nah, ie teparan aran pajar sodik senuq ente. Pajar saq kena. Akhirnya beliau kemudian syukur laloq entican cahaya side-side Allah. Kemudian beliau bersyukur dua rakaat sembahyang so. Rakaat saq pertame, syukur laloq dateng cahye, menah. Syukur saq kedue, syukur laloq perlaloq oleq peteng. Ie sejarah sembahyang so. Kemudian, sembahyang saq kedue, sembahyang Zohor. Kembe nempo empat rakaat, silaq. Wikan de kembe empat rakaat. Sengaq manusie lamun ngambuq-ambuq, empat tandang ngambuq. Mbe taoq, meni unin dengan saq ceket, dengan lingsir laeq tie. Mbe taoq sembahyang Zohor, irung taoq nuni. Mau segerah irung taoq Zohor, ndeq nie kenen tie. Karena ndeq niki taoq Zohor no. Maksudnya adalah sembahyang Zohor, cara kita bersyukur kepada Allah, tican te indra yang kedua, teparan aran indra penciuman. Taun tengambuq. Sengaq lamun tengambuq, empat andang tengambuq. Contoh, lamun araq dengan ngentut leq muri, ketaoq teke atau ndeq? Menin tengambuq. Ah, muri to ambu neni, unin. Ini teketaon, embe olen dateng ambu senu, kanan, kiri, julu. Coba bedindang. Lamun muri, taoq nambu dia. Ah, muri ni taoq ngentut batur ni. Atau lamun samping kanan taoq nambun san tain sampi. Lah, mbe taoq ambun tain sampi ni kanan olen dateng ambun ni. Ketaon, ketaoq teke empat arah tengah. Sengaq saq sempurne tetican empat arah tengambuq side-side Allah, maka kita syukuri dengan melaksanakan salat Zohor empat rakaat. Ye hikmah. Sai saq pertame kali sembahyang Zohor? Nabi Ibrahim alaihis, yang pun teparan, sai nabin sembahyang Zohor? Nabi Ibrahim. Sengaq ie pertame kali laeq, ya. Waktu teperintah side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala sembelih bijen, ya. Tu leq jauq Jabal Korban are. Lamun pelungguh-pelungguh saq sampun lumbar haji jaq wikan de posisin Jabal Korban niki, ya. Dedekat sebelum sampai ke Mina sebelah kiri, ya. Araq ton tugu sekediq, tu koceng. Ie taon teparan aran tugu, ie teparan aran Jabal Korban. Tu taon te sembelih adeq base kasar Nabi Ismail alaihis. Demen sembelih mo ternyata diganti dengan kambing kibas. Mo syukur laloq Nabi Ibrahim waktu Zohor niki. Syukur laloq terus. Syukur saq dateng nikmat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur saq kedue tepetelang susah koleq anak. Sengaq mun angen-angen doang bijen. Saren amaq tesuruq sembelih bijen. Tetu jaq mati laeq Deside Allah, laguq tetep doang angen-angen. Berembe idap ke gorok anak. Cocok atau ndeq, ibu-ibu? Laguq telang susah nike lantaran kembe tegenti dengan siq bembeq. Syukur petelang susah. Saq ketelun, syukur laloq beliau niki tiang diganti dengan kambing kibas. Syukur laloq saq keempat, syukur laloq mauq roah. Lamun tegorok Ismail kan ndeq mauq roah. Laguq lamun tegorok bembeq kan mauq roah jarin. Ya base. Syukur saq empat niki kemudian beliau laksanakan dengan melaksanakan salat yang kita kenal hari ini dengan nama salat Zohor. Sejarah Zohor, salat sembahyang Zohor. Terus sembahyang Asar. Sai pertame kali sembahyang Asar? Mbe taon sembahyang Asar niki, kembe nampuq empat rakaat? Oh, basen dengan lingsir laeq, lamun pengajian lingsir laeq, mbe taoq sembahyang Asar, unin beketuan. Oh, sembahyang Asar senun tu leq kentok unin. Kembe, sengaq lamun tebedengah, empat andang tebedengah. Empat arah taon tedengah. Mbe contoh tie? Araq dengan puniq Kecimol. Tong teng tong teng tong teng tong. Nung daye taoq nuni. Balik tekeq jok daye dia. Padahal karing sekilo ni dateng ketaoq tekeq taoq leq daye dia. Lamun daraq dengan puniq gamelan oleq bat. Nu bat taoq ketaoq tekeq arah araq oleq dateng suare niki. Timuq, bat, lauq, empat arah. Maka kita bersyukur kepada Allah. Tican te indra pendengaran yang sempurna, bisa mendengar dari empat arah. Maka kita melaksanakan salat asar sebagai tanda syukur. Ie pun hikmah sembahyang asar empat rakaat. Ie basen Syekh Nawawi Al-Bantani. Sai saq pertame kali sembahyang asar? Nabi Yunus alaihis. Dengan lainnya tebelot siq empaq. Keparan aran hut. Napi kenan hut? Ikan paus. Tebelot ni siq empaq beliau dia. Ain 40 jelo 40 malem tu dalem tian empaq. Napi jadi doe? Doe saq biase muq tedengah, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Sai-sai peteng ate, adeq base kasar, peteng ate, peteng angen, kuat-kuat amalang, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Bahkan basen para ulama, sai-sai bedoe penyusah, peteng angen luah, peteng pikiran, kan ie caren tite. Lamun waktu tu si susah, lah peteng jamaq penggitaq kuni. Susah lalo, peteng lalo penggitaq, peteng lalo penyerminan, peteng lalo aten, peteng lalo pikiran, wah ndeq bedoe jalan keluar. Basen para ulama, silahkan bersujud kepada Allah, silahkan melaksanakan salat sunat hajat, minta pertolongan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nanti di akhir sujudnya, bacalah doa ini banyak-banyak. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalim. Pire kali? Ya, mane-mane 40 kali. Sanggup de 40 kali? Oh, lamun wah peteng pikiran ndeq naraq, lain te pete jalan keluar.